mucho más digno que el rey Juan Carlos de Borbón que puso que este ha impuesto por Franco. Y la bandera republicana porque queremos en la república la tercera y no queremos la monarquía que irracional. Marina Leda er en erklæret kommunistisk by. Det har den været siden Juan Gordillo blev valgt til borgmester for 30 år siden. Marx's lære mærkes overalt. For eksempel princippet om at arbejdere skal have adgang til fritidsaktiviteter. Det fik byens 2700 borgere til sammen at skaffe penge til en swimmingpool. Derudover hjælper bystyret indbyggerne med nybyggeri. Byen donerer land og betaler i første omgang de 30.000 euro, det koster at bygge et hus. Una ja. vez que tú terminas de hacerte la casa, material que la Junta te en, en Hace una reunión con los, por ejemplo, aquí en esta fase hay 18, 20 autoconstructores. En la nuestra tenemos 18. Por los 18 nos reunimos y decidimos cuánto se paga. Yo en concreto pago todos los meses 15 euros. Al mes 15 euros en concepto de materiales, que es lo que tú tienes que eh, pagar. Para el er for er en de nuevos. y marina Leda. En generation for hvem kommunisme har været eneste mulighed. Og det er de godt tilfredse med. Tilbage på borgmesterkontoret sidder Juan Gordillo. Ifølge ham bør Marina Leda være et forbillede for resten af verden. Y por tanto hay que quitar al Dios dinero como el centro del que hacer y el, y el beneficio sea como sea y a costa lo que sea, que es lo que hace el capitalismo. Por tanto, hay que ir a otro sistema. Hace falta subvertir el orden establecido y hace, hace falta crear otra sociedad.